ꯊꯥꯖ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯐꯥꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯕꯣꯛꯅ "ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ?" ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯅ ꯐꯥꯔꯤ, ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯤꯟꯁꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ "ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯧꯒꯅꯣ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯣ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯉꯥꯛꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯒꯅꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯦ." ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯗꯨꯅ "ꯁꯦ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯁꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯔꯒ." ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖ "ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯁꯦ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ." ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ "ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯣ." ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯂꯍꯤ ꯈꯧꯕꯨꯝ ꯊꯟꯅ ꯊꯛꯂꯒ ꯃꯩꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯍꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯗꯨꯅ "ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯕꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏ." ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯇꯥꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯖ, ꯕꯨꯕꯣꯛ, ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯖ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯤ꯫ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯕꯣꯛꯇ, "ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯦ꯫ ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ? ꯑꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯕꯣꯛ." ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯤꯆꯦꯠ ꯀꯣꯟꯖꯩ꯫ "ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯅꯦ ꯏꯁꯨꯊꯣꯏꯕꯤ꯫ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯌꯨ, ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯩꯌꯨꯅꯦ ꯏꯁꯨꯊꯣꯏꯕꯤ." ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯩꯅ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯕꯣꯛ, ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯦꯡꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ." ꯋꯥ ꯍꯩꯕ ꯉꯝꯗ ꯍꯤꯍꯤ ꯀꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯄꯥꯟ ꯁꯨꯡꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ꯫ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯖꯔꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯁꯤꯔꯒꯤ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯈꯟꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅ "ꯂꯥꯏꯖ, ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯑꯕꯣꯛ ꯆꯠꯂꯦ." ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯦ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ꯫ "ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯅꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ?" ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ "ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯟꯂꯦꯞꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ, ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯄꯪꯆꯠꯇ ꯆꯠꯂꯤ." ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯅꯟꯊꯕꯤꯔꯤ꯫ "ꯑꯕꯣꯛꯀꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒꯦꯔꯣ?" ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ "ꯌꯥꯏ ꯑꯕꯣꯛ." ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ "ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ, ꯑꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯖꯗꯦꯗꯣ꯫ ꯋꯥꯁꯛꯎ, ꯅꯆꯜꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ." "ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯈꯟꯖꯔꯣꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯆꯜꯗ." ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥ ꯂꯩꯕ, ꯃꯤ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ "ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯥꯗꯕꯗꯤ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛ." ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯤ꯫
Matam kaya laysay, luna chana tawzay, layzabu machalgum. Nongma, nupa aduna, abok, ngasidi, ay wa amata haysige, yabra. Hayune, isugumba nine, nang so, nang na haybada, ibok na yadaba, kaysu layroy ne. Nang se, ay koy gidi, iso na tharakpagumba nine. Kapto na hayrai, abok ado, birang sinthazay. Ay tabak suba chatke. Abok, se, simatang di yabiyo. Natrabadi, ayum aja thadaw to na chatlage. Liza wadi ngangda nupa aduda yengzarai. Ay ibu, kari hayo, haybano ne, ibunga. Abok, ay tabak suba chatke. Ijal asiga nungay na laybiyo. Abok na huzikti. Ay layrabani na nungay na layradawani. Abok hoysu. Nahakse, kaya da pagkraba. Ay kuygidamag isorna tharakpani. Laizagi, mamaga mapaga duso. Mapam khangdana, adumag halakhidredo, ibungo. Chatkibana, chatkrabaso. Layhuriba ikuygi karakhansiyabo. Asumna, numit adudagi, tabak suba nupado na chatle. Matam khara hauzinkre, nupa ado, asuki matikairik hayba, nupa amasu oirami. Nongma nupa adu harawan silai yumda. Abok! Abok! Liza! Abok pakat na chentorai. Kaidawragi bunga, nang na aduk ping na kauriba duba. Nupa ado haraw na sor sang na hondo na. Abok! Ay chiko na duki manager oire. Abok! Ha! Manager! Manager abo kainoy bunga. Abok tuda nung sinakon bido na. Abok, manager haybadine, chikon ado ay naparadawne. Mahajon do na ingon na sinabire, ay payro haydo na, ay gitabag pa ba ubada. Nang buwa, layrik ka do haybra na ibunga. Ha, abok, nupa ado may tong makalam na. Abok, laybak litaba na, ima ipalay kidabadagi, ay makatamtaba toki. Ay Grayson pawa, tamhawi abok. Liza yingkalai nupa aduda. Nahakse, karamba isor mahakna, tharakpano khangdre. Konchinjay nupa ado, aduga chupiri, mamay mamita. Nupa aduna, yari abok, se, tuo. Nupa aduna amuksu, Liza da yinglaga hayrai. Liza, sidagidi ay nanoybo haraw na, nungayan tamadawani. Nokto na, awat apa mata lahalaroye. Liza wadi ngangde adumak tumina lepto na lay, sintarakli kangawda milu pirangsu milu dagi. Abok ado Lizagi milu dagi pirangi magun kangsay. Liza pirang tiktok na imungda jangki. Abok aduna yingdo na Liza hawi. Nupa aduna, abok, kay gino Liza na adum kapagalay diba? Magi may tongda nungay ba mukta udri? Mananok pa ay mukta udri. Abok aduna kapto na hawkraba punsi liri Lizagi. Liba loirakpada nupa aduna. Tuo abok, tabang ngamdre. Pulis, pulis, pulis! Nakoy bo, miro, saro. Mijam ay kuise, nakoy niyik na bo ay nauriba sibo, karigino. Tuo ibungo, ay gi isuno pigi, maraybag na ni. Samas asigi, dyan nabi oy ramali, kaluragano ibungo. Abok aduso milupirang sintana hayri, asumna matam sumsum hauzinki. Nupa aduna kanahon aduna masagi humang mamal na yumsa aduna lausing kaya lepsan duna abok amadi Lizabu nungay na tamlakli. Kunpum na magna kang narakli makoy mataw ubada. Nupa aduso hora ba asuki matikan ba misak ama oyramki. Asumna matam kaya hawkre abok aduna ibunga. Liza na layrik tamga dawri ba asina kadayda na. Abok impal ne tamdoyse. Abok Lizabu semdoy na ina nung sinamabok pukondo na hayzari. Ibunga nahakse ay koy kita magkanbada kaya dawara ba no. Matamso pa ne manggol oyu ko ibunga. Abok itawzal ikok tagtahapsari abok. Liza nung sinanupa aduda yingdo na hayrai. Dada, nahakse ay koy giti isor kumbane.
ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛꯄꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯅ ꯅꯣꯛꯍꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯈꯟꯈꯤ, ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯗꯗꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯍꯨꯜꯍꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕ ꯂꯥꯏꯖ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ꯫ ꯗꯗꯥ, ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯍꯤꯍꯤ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯂꯥꯏꯖ꯫ ꯗꯗꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯕꯨꯡꯒꯨꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯂꯥꯏꯖ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ, ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤ? ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ, ꯄꯛꯆꯗꯦ꯫ ꯗꯗꯥ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯃꯟ ꯆꯜꯂꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ, ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯡꯂꯛꯄꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯏꯆꯜ꯫ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯅ꯫ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ, ꯊꯦꯡꯂꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ꯫ ꯑꯕꯣꯛ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯩ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯕꯣꯛ꯫ ꯂꯥꯛꯎ, ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯍꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ꯫ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯅꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯊꯝꯃꯨ, ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧꯀꯣ꯫ ꯑꯕꯣꯛ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯤꯃꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯖ꯫ ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯅꯁꯨꯅ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯆꯔꯦ ꯑꯕꯣꯛ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯊꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯩꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯊꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦ, ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯍꯧꯏ꯫ ꯊꯥꯖ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯇꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯄꯣꯛ ꯊꯤꯔꯕ? ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ? ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯂꯥꯏꯖ? ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯀꯠꯂꯤ ꯂꯥꯁ ꯄꯦꯖꯇ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯐꯖꯔꯕ ꯈꯨꯏꯅ ꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯅꯕ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯖꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯗꯗꯥ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯒꯤꯅꯦ, ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣ꯫ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯆꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯠꯂꯤ ꯕꯨꯠꯂꯤ ꯇꯧꯏ, ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯕꯒꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯒꯅꯣ, ꯑꯩ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ ꯏꯇꯥ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯀꯦ ꯈꯟꯒꯅꯣ꯫ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛꯇꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯏꯇꯥ꯫ ꯊꯥꯖ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤ꯫ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯀꯣꯕꯔꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯂꯨꯏ꯫ ꯊꯥꯖ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏ, ꯃꯥꯏ ꯕꯤꯂꯚꯤꯡ ꯑꯦꯟড ꯃꯥꯏ ꯂꯥꯏꯐ ꯕ꯭ꯔꯗꯔ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯅꯤꯡꯉꯛꯂꯦ꯫ ꯗꯗꯥ, ꯏꯇꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯅꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯊꯥꯖ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯅꯤ꯫ ꯖꯦꯝꯁꯅ, ꯊꯥꯖ, ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯗꯗꯥ, ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯅ,
Chutney. Sudoktuna haizay. James. Ichilna chinga tumthokpasidi yam phazareda. Mayam walang nganoi. Makoygi mataw uraga security sing adusu kalakchay. Asuk nungsinana layba du ubada. James na nang chatringay Rosie do. Amta puto mo. Mayraba karemna na. Yam uning krapot nida. Tawrisa. James. Yam na ne. Karemna na kanu ko. Thaza anidugi mataw duda noktorai. Ay kangle. Dadagi se. Rosie bu nungsiriba natro. Dada se hayo ba. James ki lengjumda mangak thamaga hairi. James sorsang na kamtoi. Ichal. Ay gitamoy se. Nungsi yening haibada. Amukhana huludrabane. Adubu karigino kangde. Ay gitamoy se. Nungsi yening hulare. Mabu hek uruba mikupta. Thazana. Adu nahana hayo yadra. Ado luhong bagi paisanong ay naloy tawdoy ni ko. Kanamata na putok yaroy ko. Mayraba na. Hoyda. James na. Nang ko. Ichal. Luhong bagi do. Pazana hayram mo ko. Dadada. Thaza ikay na. Hoy ba. Hayram ge ba. Chalo. Rosie do. Putora mo. Aduga nang chalo na nabatawro. Nung siya sisu onto nga sakre. Ay ko'y budi esi thaba ni na phaba. Thadaba kang budi kamdawram ne. Dada, ay ko'y su esi thadaba da layra na tra. Horpo honarabadi isor mahag na adum honariba duki mahibiba ni ko dada. Mayraba na nakandagi ngangdo na layrano da. Chalo, putoro Rosie do. Thaza subdokto na toki. James mayraba bu yengzay nungsina. Itaw, kaidawrage. Amuk piga tarito na. Se, hayo ba? James na. Thaza se, aygi ichal magni kana. Itaw, nungsina loy na biyu ka. Ado, laman kumba se. Tuo si dabay. Mayraba da nungsina yengdo na hayri. Mayraba sa thawgatli. Tawgani, aygi lili magni kana thazabo. Aduga, aygi lili hatkiba misak adudi. Ay nalim na kaktaroy. James matha sare mayrabagi wasakta karigi sariba khangba ngamde kanamata na. Asumna makoy ani wari sanari. James di pangkapta kapsay nupi daw na. Thazana putore ayna. Thazana Rosie bu sawdo na putorai. Thaza se sida phamo ichiki Rosie kujuna si I khazayda mayraba ngasidi wa amakak haigi Rosie. Tap na hayri Rosina. Dada, haybiyo. Aduga, aygi wasak su dada na kangbiyo. Kangi, ay na hayki. Wasak adu nga pa ngaman gani. Adubo ichal, ay na nga si hayri basidi. Ichal gi khwaidagi laibok pabani. James, mamaylukta na laysay. Thaja su James amadi mayrababu yengzay. Rosie, nahaki wasak adu su adu mga kani. Aygi nakanda layriba James. Aygi damakhan bada. Mapunsi kathokto na, nupi amata hana yengdana, aygi dam mapunsi ase kathokto na laki. Mahak ase, kidney amasu yawdraba ni Rosie. Hayna pirang sintherai mayraba. Rosie mamaynon tharambadagi sadyeng khalai. Ngak na mayraba da amuk yeng, James da amuk yeng tawri. Mayraba makatarai. Aygi punsi, ay bukatay da kayda, sukikadagi hayna, mikukuni sinado na lakli. Pirang su laymaya tap tarari. Kaado wangang dabanina makhon tarari. Ay nahibawase yabiyaroy tra. Nahagpu ubada. Nongmata nupigi wari sabada. Nongmata nungsi yening hunkidraba. Mipung kudingmak na nungsi polong pui. Adubo mahakti puraktri. Buhan gi khalabra. Se hayo Rosie. Rosie do pirang sintherai. Mayraba. Aygi ichal ni hayraka. Mabung ay na haybayararoy tra. Se hayo ichal. James Rosie gi mataw uraga. Yare, toy daw. Kapto na hayri. Rosie sumsum ning singzay mayraba na haykiba wasingdo. Amuksu machindatap na sonjay. Aygi dada mayrabagi kanbada punsi kathokpa. Wakanda kanjay makoy anidi amatani. Mayraba James da yengdo na hayri. Itaw, Rosie gi bor oibada khwaidagi matik sagadabase nahak haktani. Nahangata na layte. Nahag wakal kantaw.
ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯔꯣꯖꯤ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯗꯗꯥ, ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯒꯦ"꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ, "ꯍꯥ, ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ"꯫ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯔꯣꯖꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ, "ꯑꯩꯅꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯑꯋꯨꯡꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤꯌꯦ"꯫ ꯖꯦꯝꯁꯅ, "ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ"꯫ ꯀꯝꯅꯣꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯀꯞꯄꯝꯕꯗꯒꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯖꯦꯝꯁ, ꯔꯣꯖꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ, "ꯔꯣꯖꯤ, ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯅꯕ"꯫ ꯔꯣꯖꯤꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯗꯗꯥ"꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ, ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯩ, "ꯗꯗꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯗꯗꯥ ꯖꯦꯝꯁꯀ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯦ"꯫ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯁꯠ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯑꯣꯛꯑꯒ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯟꯊꯖꯩ ꯔꯣꯖꯤꯒꯤ꯫ ꯖꯦꯝꯁꯅ, "ꯀꯩ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ, ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯕ"꯫ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯩ ꯔꯣꯖꯤꯕꯨ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯊꯥꯖ, ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯖꯦꯝꯁ ꯈꯪꯒꯠꯍꯟꯗꯣꯛꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗ꯫ ꯔꯣꯖꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ, "ꯃꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥꯔꯦꯍꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯊꯥꯎ ꯊꯥꯎ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯗꯗꯥ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ"꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯖ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫